Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, zoo siab rov qab txais tos nej txhua leej txhua tus los rau ntawm kuv qhov channel Tub Ntxwg Hais Lus Hmoob ntawm no. Hnub no kuv ho yuav coj nej peb mus tham txog ib zaj keeb kwm. Peb yuav mus tham txog zaj keeb kwm ntawm lub teb chaws Nplog, hais tias nws muaj hauv paus ntsis mus los li cas. Lub teb chaws Nplog yog lub teb chaws uas peb cov niam cov txiv cov coj noj coj ua tau los muaj koob muaj npe, tau los ciaj nom ciaj tswv nyob rau hauv, thiaj li ua rau peb ntau ntau txhiab tus Hmoob tau tawm tuaj mus rau lub teb chaws vam meej lawm. Lawv cov nyob los tib yam, vim yog muaj peb cov niam cov txiv cov coj noj coj ua tau los muaj koob nto npe, tau los rhawb kab rhawb kev, tau los ciaj nom ciaj tswv nyob rau hauv. Nim no peb thiaj tseem tshuav ib co Hmoob ua nom ua tswv uas zoo thawj coj nyob rau lub teb chaws Nplog tib yam nkaus thiab. Yog li no hnub no kuv thiaj li muab keeb kwm ntawm lub teb chaws Nplog, txoj kev lawv zov zuag ciam dej ciam av kom los muaj tsheej lub teb chaws Nplog, hais tias nws muaj hauv paus ntsis los mus li cas. Tshwj xeeb yog rau cov tseem hluas thiab rau peb tej me tub me nyuam uas tseem yuav yug loj hlob nyob rau lub neej yav tom ntej no. Yog li no kuv coj peb nkag kiag mus tham txog keeb kwm ntawm lub teb chaws Nplog. Yog yuav pib tham txog keeb kwm ntawm lub teb chaws Nplog, xyov yuav pib qhov twg tuaj thiaj zoo, vim rau qhov lub teb chaws Nplog no yeej muaj tsev huab tais Nplog kav lub teb chaws Nplog no los ntev heev kawg nkaus li lawm. Raws li keeb kwm xwb, huab tais Nplog yeej kav lub teb chaws Nplog txij thaum xyoo 1353 los lawm, uas tus huab tais kav thaum ntawd yog Caub Fab Nguj. Nws tau kav thaum xyoo 1353 ntawd mus txog rau xyoo 1373. Tom qab ntawd nws tus tub uas yog Caub Xam Xeem Thais mas ho los kav txuas ntxiv. Dhau ntawd tsis ntev tsev huab tais no tau muaj kev sib ntaus sib tua, kev sib txeeb los ua huab tais. Vim rau qhov ib tug huab tais no nws kuj yug tau li ob peb tug tub, ob peb tug tub ntawd los kuj yug tau ib co tub co ki thiab. Ces txoj kev sib txeeb los ua huab tais, txoj kev sib ntaus sib tua no yog cov tub ki no ntag. Raws li keeb kwm tau zeem tseg, tej tug los ua huab tais tau 10 lub hlis xwb twb raug tua lawm. Lo lus Fab Kis tias assassinate no ces yog raug tua pov tseg kiag lawm. Tus huab tais tshiab nws los ces nws muab tus huab tais qub tua pov tseg. Cov uas los sib sib txeeb ua huab tais ua nom ua tswv muaj kev sib ntaus sib tua no, nws tsis yog lwm tsev neeg qhov twg, nws yog tsev neeg huab tais ntag. Tiam sis nws yog cov tub cov ki ntawm tsev neeg huab tais. Tej tug thiaj li los ua tau tsib lub hlis, rau lub hlis, xya lub hlis, yim lub hlis los kuj muaj. Tiam sis txawm li cas los tsev huab tais no yeej tseem kav lub teb chaws Nplog ntawd los txog ntua rau thaum xyoo 1700. Thaum xyoo 1700 no, lub teb chaws Nplog no tawg ua peb pab pawg loj loj lawm, xws li yog Nplog qaum teb kav los ntawm tsev huab tais Luam Phab Npas, uas yog peb paub los cov tub cov ki tom qab no yog Caub Xis Xab Vaj Voos lawm. Lub teb chaws Nplog yav nruab nrab teb kav los ntawm tsev huab tais Vias Cas, uas yog peb paub cov tub ki tom qab no yog Caub Ab Nub Voos, thiab lub teb chaws Nplog yav qab teb kav los ntawm tsev huab tais Cas Pas Xab, uas yog peb paub los cov tub ki tom qab no yog Caub Npus Ub Nab Cas Pas Xab lawm cov no. Tsis hais lub teb chaws Nplog thiaj tawg ua pab ua pawg xwb, thaum ntawd cov teb chaws ib ncig ntawd los yeej tseem tawg ua pab ua pawg tib yam. Muab piv txwv peb ntsia li teb chaws Thaib thaum ntawd tseem tawg ua ob pab pawg loj loj, xws li ib pab pawg yog pawg Lab Nas, ho ib pab pawg yog pawg Ayutthaya. Hais tau hais tias lub sij hawm ntawd teb chaws Nplog, teb chaws Thaib los yog teb chaws Nyab Laj no, nws tseem tsis tau muaj ciam dej ciam av meej tseeb, tseem yog tawg ua pab ua pawg li ntawd. Txawm li cas los xij, lub teb chaws Nplog no kuj tswj kav los ntawm peb tsev huab tais no los txog ntua rau thaum muaj tsov rog qab ntuj zaum thib ob, es Fab Kis tau nkag tuaj mus rau Indochina xyoo 1939. Thaum ntawd Fab Kis tau tuaj kav peb lub teb chaws nyob rau Indochina xws li Nyab Laj teb, Nplog teb thiab Campuchia los yog Cambodia. Yog li thaum no Fab Kis thiaj tau tuaj tsa thawj pab tub rog nyob rau Nplog teb xyoo 1941, uas yog Fab Kis tau tuaj sau cov tub ntxhais pej xeem Nplog mus ua tub rog rau Fab Kis. Pab tub rog Fab Kis no, Fab Kis muab tis lub npe hu tias Laj Npaus Xa Laus thib ib no. Muab hais tias thaum Fab Kis nkag tuaj ntawd los nws kuj muaj tej pab pawg neeg me tsis nyiam txoj cai uas Fab Kis coj tuaj khoo lub teb chaws Nplog ntawd thiab. Ces Fab Kis thiaj li tsim pab pawg tub rog no uas muab tis lub npe hu tias Laj Npaus Xa Laus thib ib no coj los tiv thaiv Fab Kis, tiv thaiv tsis pub kom muaj leej twg los tsim kev kub ntxhov rau Fab Kis, thiab coj los tiv thaiv Fab Kis tej txiaj ntsim tej txhia dab txhia xwm uas Fab Kis lub hom phiaj Fab Kis tuaj tswj kav lub teb chaws Nplog lub sij hawm ntawd. Cov phooj ywg sawv daws, kom peb nkag siab hais tias lub sij hawm uas Fab Kis tuaj tsa cov tub rog nyob rau Nplog teb no, tab tom yog tsov rog qab ntuj zaum thib ob. Thaum ntawd lub teb chaws Fab Kis tab tom swb tsov swb rog rau lub teb chaws Yelamas los yog Germany. Thaum no lub teb chaws Yelamas no thiaj tau tuaj tsa ib co nom cov tswv los yog lus Nplog peb hais tias ib qhab nab lam thab npas tuav lub teb chaws Fab Kis ntawd, thiaj li ua rau Yelamas thiab Nyij Pooj thaum ntawd lawv nyob ib tog lawm. Ces cov tub rog Fab Kis tsa nyob rau Nplog teb no thiab Nyij Pooj lawv thiaj li nyob ib tog, lawv thiaj li tsis muaj kev sib ntaus sib tua dab tsi. Tom qab ntawd tsis ntev kiag xwb, teb chaws Amelikas no thiab lub teb chaws Askiv thiaj tau rov qab mus pab ntaus kom yeej lub teb chaws Fab Kis. Tsis ntev ntawd kiag xwb, Amelikas thiab Fab Kis lawv cov tub rog kuj rov qab txeeb tau lub teb chaws Fab Kis dua lawm thiab. Thaum lawv txeeb tau, lawv ntaus tau lub teb chaws Fab Kis rov qab los lawm, lawv thiaj rov qab tsa ib co nom cov tswv tshiab los yog ib qhab nab lam thab npas tshiab. Cov qhab nab lam thab npas tshiab no yog cov nyiam mus rau democracy. Thaum no cov tub rog Nyij Pooj ntshai hais tias cov tub rog Fab Kis tuaj teeb tsa nyob rau Indochina peb lub teb chaws xws li yog Vietnam, Campuchia thiab Nplog no yuav ntxeev siab mus yog democracy tag raws li lawv qhab nab lam thab npas uas lawv teeb tsa tshiab nyob rau Fab Kis. Thaum no cov tub rog Nyij Pooj thiaj li tau tshaj kom cov tub rog Fab Kis nyob rau Indochina peb lub teb chaws no cia li tso riam tso phom los nyoo. Yog tsis tso riam tso phom los nyoo ces cov tub rog Nyij Pooj no yuav ua tsov ua rog nrog cov tub rog Fab Kis uas nyob rau Indochina no. Nyob rau lub 6 hli hnub tim 9 xyoo 1945, nyob rau Hà Nội teb chaws Vietnam, cov tub rog Nyij Pooj no tau ua ib pluag mov phooj ywg los yog lus Nplog peb hu tias ngas liab, caw cov tub rog Fab Kis kom tuaj koom lub ngas liab no. Thaum cov tub rog Fab Kis tuaj koom lub ngas liab no lawm, cov tub rog Nyij Pooj thiaj li tuav tswv yim muab cov tub rog Fab Kis no ntes tag nrho. Lawv tau muab cov tub rog Fab Kis no ntes thiab tau muab cov tub rog Fab Kis no tua yam tsis txuag siav kiag li. Nyob rau teb chaws Nplog los tib yam, txij kiag li thaum ntawd los cov tub rog Nyij Pooj no tau caum ntes caum tua cov tub rog Fab Kis no rau txhua txhua lub tshav tsov tshav rog. Lub sij hawm no cov tub rog Fab Kis thiab pab tub rog Nplog uas yog Fab Kis tuaj teeb tsa lub npe hu ua Laj Npaus Xas Laus thib ib ntawd, lawv tsis muaj lub peev xwm yuav tiv thaiv tau txoj kev sib ntaus sib tua los ntawm cov tub rog Nyij Pooj. Lawv thiaj tau tawg mus nyob rau hav zoov hav tsuag mus nkaum rau qhov zeb qhov tsua. Tsis ntev tom qab ntawd kiag xwb Nyij Pooj kuj tuaj yeem txeeb kiag tau lub teb chaws Nplog. Thaum Nyij Pooj txeeb tau lub teb chaws Nplog ntaus cov tub rog Fab Kis no khiav tawm tas, Nyij Pooj kuj txeeb tau lub teb chaws Nyab Laj thiab txeeb tau lub teb chaws Kampuchia ib yam thiab. Thaum Nyij Pooj txeeb tau peb lub teb chaws no lawm, Nyij Pooj thiaj li tso cai rau peb lub teb chaws no rov qab muaj cai los tsa nom tsa tswv kav lub teb chaws txuas mus ntxiv. Xws li yog thaum ntawd lub teb chaws Nplog, Nyij Pooj tau los txhawb nqa pab pawg Nplog muaj lub npe hu tias Laus Ixalaj no. Thaum pab pawg Nplog Laus Ixalaj no muaj cai los tsa nom tsa tswv lawm, lawv thiaj los tsa ib co nom cov tswv los yog ib qhab nab lam thab npas kav lub teb chaws Nplog ntawd. Thaum no Caub Xis Xab Vaj Voos tseem yog tus huab tais kav yav qaum teb uas yog nyob rau Luam Phab Npas. Caub Xis Xab Vaj Voos no yog ib tug kawm ntaub kawm ntawv tiav nyob rau Fab Kis teb, thiab nws nyiam txoj kev tswj kav lub teb chaws ib yam li Fab Kis, los yog nws nyiam mus rau democracy. Nws thiaj tau los hais tias nws yuav tsis koom tes nrog pawg Nplog Laus Ixalaj no. Thaum Nyij Pooj paub hais tias Caub Xis Xab Vaj Voos no yog ib tug nyiam mus rau Fab Kis sab thiab nyiam kav lub teb chaws zoo ib yam li Fab Kis, lawv thiaj li muab nws txo hwj chim, los yog lus Nplog hais tias muab puav tam neej tsis pub los ua nom ua tswv. Tiam sis lawv kuj tsuas yog puav tam neej tsis pub nws los ua nom ua tswv xwb, lawv kuj tsis ua li cas rau nws. Nyob rau tib lub sij hawm ntawd pab tub rog Nplog uas Fab Kis tau teeb tsa lawv muab lub npe hu tias Laj Npaus Xas Laus thib ib ntawd es tawg mus nyob rau hav zoov hav tsuag ntawd lawm, Fab Kis kuj tau nyiag xa ib co thawj tub rog tuaj qhia lawv ntaus tsov ntaus rog, tuaj qhia lawv siv riam siv phom. Lawv lub hom phiaj yog npaj los mus yuav rov qab los toj xub nrog cov Nplog Ixalaj no thiab cov tub rog Nyij Pooj. Tom qab ntawd tsis ntev pes tsawg xwb, Nyij Pooj tau swb tsov swb rog thiab nyo tawm hauv Indochina mus. Thaum Nyij Pooj tawm mus lawm, pawg Nplog Laus Ixalaj no thiaj tau mus khaws lawv tej cuab yeej cuab teg, lawv tej riam tej phom tej foob pob los rau cov Nplog Ixalaj no. Thaum Nyij Pooj tau swb tsov swb rog lawm, Fab Kis thiaj rov qab xa tub rog tuaj khoom lub teb chaws Nplog dua. Fab Kis thiaj rov qab mus tos pab tub rog Nplog Laj Npaus Xas Laus thib ib uas tawg mus nyob rau hav zoov hav tsuag ntawd rov qab los pab Fab Kis. Thaum no pawg Nplog Laus Ixalaj no tau sib ntaus sib tua nrog Fab Kis tiv thaiv tsis pub Fab Kis tuaj khoom lub teb chaws Nplog. Xws li yog lawv tau sib ntaus sib tua loj kawg nkaus nyob rau Thaj Khej thiab lwm lwm qhov thiab. Txawm li ntawd los pawg Nplog Ixalab no kuj tsis muaj lub peev xwm yuav tiv thaiv tau txoj kev sib ntaus sib tua los ntawm cov tub rog Fab Kis zaum no. Thaum kawg thiaj ua rau pawg Nplog Laus Ixalab no tawg rau ub rau no mus nyob rau hav zoov hav tsuag. Fab Kis thiaj rov qab tuaj khoom tau lub teb chaws Nplog zaum thib ob. Tus thawj coj ntawm pawg Laus Ixalab lub sij hawm no yog Caub Xub Pha Nub Voos. Caub Xub Pha Nub Voos thiaj tau khiav tsov khiav rog mus rau lub teb chaws Thaib lub sij hawm ntawd. Los txog rau thaum lub 4 hlis xyoo 1946, Caub Xis Xab Vaj Voos uas yog tus qub huab tais kav Luam Phab Npas uas Nyij Pooj tau muab nws txo hwj chim los yog muab nws pom am naj, nws rov qab tau kev teeb tsa los ntawm Fab Kis kom rov qab los ua huab tais dua ib zaug ntxiv. Thaum no Fab Kis tsis yog muab nws tsa los ua tus huab tais Luam Phab Npas lawm xwb, tiam sis Fab Kis muab nws tsa los ua tus huab tais Nplog kiag lawm. Txij li thaum ntawd lub teb chaws Nplog no thiaj li muaj kev coj noj coj ua uas yog muaj huab tais kav uas yog Caub Xis Xab Vaj Voos yog tus huab tais ntawm lub teb chaws Nplog. Thaum Fab Kis muab Caub Xis Xab Vaj Voos tsa los ua tus huab tais ntawm lub teb chaws Nplog lawm, Fab Kis thiaj muab lub teb chaws Nplog tis hu ua Kingdom of Laos. Nyob rau lub sij hawm no Fab Kis rov qab tuaj txeeb tau lub teb chaws Nplog, rov qab tuaj tsa tau huab tais lawm. Tus yeeb ncuab uas Fab Kis ntsia hais tias phom sij thiab txaus ntshai heev rau Fab Kis lub sij hawm no ces yog pawg Nplog Laus Ixalab no ntag. Vim lub sij hawm no pawg Nplog Laus Ixalab no tau txais kev txhawb nqa los ntawm tsoom fwv Nyab Laj qaum teb thiab Nyab Laj ib tug nais phoo uas muaj hwj chim heev nyob lub sij hawm ntawd uas yog tus nais phoo muaj lub npe hais tias nais phoo Vov Nyiav Kiab no. Pab Nplog Laus Ixalab no tus coj ces txawm yog Caub Xub Pha Nub Voos, yawg Kais Xom Phoo Vij Has thiab yawg Phu Mis Voos Vij Ci lawv ntag. Caub Xub Pha Nub Voos yog ib tug tub huab tais uas yug nyob rau Luam Phab Npas. Nws txiv muaj lub npe hu tias Caub Mab Has Ub Pab Laj Npus Khoos, ho nws niam ces yog tus niam yau thib 11 muaj lub npe hu tias Kham Uab. Caub Xub Pha Nub Voos no nws kuj muaj ob tug tij laug uas yog koom txiv tsis koom niam, los yog peb Hmoob hu yooj yim hais tias yog niam hlob yug tab sis tib leej txiv xwb. Nws ob tug tij laug no, ib tug muaj lub npe hu tias Caub Phev Xab Laj, ho ib tug lub npe hu ua Caub Xub Va Nab Phu Mas. Caub Xub Pha Nub Voos yog ib tug tub huab tais uas kawm ntaub kawm ntawv keej. Thaum nws kawm ntaub kawm ntawv tag nyob hauv Nplog teb lawm, nws kuj mus kawm ntaub kawm ntawv nyob rau Nyab Laj teb thiab. Thaum nws ho kawm tag nyob rau Nyab Laj teb lawm, ces nws mus kawm nyob rau Fab Kis teb. Qhov uas Caub Xub Pha Nub Voos mus kawm nyob rau Fab Kis teb no yog nws mus kawm txog lus Nplog ces hu ua Vib Xab Kom Nyos Tha, los yog lus Hmoob ntawm peb ces hais yooj yim hais tias kawm txog kev ua choj kev ua kev tej no. Thaum nws kawm tag nyob Fab Kis teb lawm, nws thiaj rov qab los mus ua hauj lwm nyob rau Nyab Laj teb, uas yog los ua kev thiab ua choj nyob rau Nyab Laj teb. Lub sij hawm thaum Caub Xub Pha Nub Voos los ua hauj lwm nyob rau hauv Nyab Laj teb no ntag, nws thiaj pom hais tias cov Fab Kis no tuaj ua tsov ua rog, tuaj caij tsuj cov niam txiv pej xeem yam tsis muaj kev ncaj ncees. Nws thiaj xav hais tias nws yuav tsum daws kom tau lub teb chaws Nplog no, yuav tsum caum kom tau cov tub rog Fab Kis no khiav tawm mus, kom lub teb chaws Nplog no txhob raug kev tsuj caij, txhob raug kev quab yuam los ntawm cov Fab Kis txuas mus ntxiv lawm. Tsis tas li ntawd xwb, Caub Xub Pha Nub Voos no lub sij hawm nws los ua hauj lwm nyob rau Nyab Laj teb no ntag, nws thiaj li muaj lub cib fim los ntsib yawg Hồ Chí Minh uas yog ib tug coj ntawm tsoom fwv Nyab Laj qaum teb. Thaum Caub Xub Pha Nub Voos thiab pawg Nplog Ib Xab Lab no tau txais kev txhawb nqa los ntawm tsoom fwv Nyab Laj qaum teb thiab yawg Võ Nguyễn Kiệp no lawm, yawg nais phoo Võ Nguyễn Kiệp thiab Caub Xub Pha Nub Voos nkawd yeej paub zoo hais tias lub sij hawm ntawd Fab Kis thiab huab tais Nplog no muaj cov tshav tsov tshav rog tseem ceeb thiab khov nyob rau xws li, ib yog nyob rau Luam Phab Npas, ob yog nyob rau Xam Nwam thiab peb yog nyob rau Xeev Khuam. Yog li no yawg Võ Nguyễn Kiệp thiab Caub Xub Pha Nub Voos nkawd thiaj faib nkawd cov tub rog ua peb pawg loj loj xws li, pab thib ib ces yog yawg nais phoo Võ Nguyễn Kiệp thiab Caub Xub Pha Nub Voos nkawd ua ob tug coj ntag. Nkawd yuav coj pab tub rog no hla nram Nyab Laj teb lub nroog Ham Noj sab hnub poob ntawd tuaj mus ntaus lub nroog Xam Nwam hauv Nplog teb. Pab thib ob ces yog pab tub rog muaj lub npe hais tias Viet Minh nrog rau ib co tub rog Nplog yuav hla ntawm lub nroog Nghệ An hauv teb chaws Nyab Laj tuaj mus ntaus lub nroog Xeev Khuam los yog lub nroog Xiav Khuam. Pab thib peb yog ib pab tub rog koom tes los ntawm Nyab Laj thiab Nplog yuav hla ntawm lub nroog Điện Biên Phủ tuaj mus ntaus lub nroog Luam Phab Npas, uas yog lub nroog Luam Phab Npas no yog qhov uas khov thiab qhov loj tshaj plaws ntawm Fab Kis thiab huab tais Nplog lub sij hawm ntawd. Tom qab ntawd lawv thiaj li ua li qhov lawv tau hais tseg, yog nais phoo Vom Nyeem Kiav thiab Caub Xub Phas Nub Voos nkawd thiaj tau coj pab tub rog hla ntawm Has Noij tuaj mus ntaus lub nroog Xam Nwm hauv Nplog teb ua rau lub nroog Xam Nwm ntawd tawg. Thaum lub tshav rog hauv lub nroog Xam Nwm tawg lawm, ib lwm lub lwm tiam ntawd kiag xwb, yawg nais phoo Vom Nyeem Kiav thiab Caub Xub Phas Nub Voos nkawd thiaj tau coj nkawd cov tub rog ntawd mus ntxiv rau pab pawg tub rog thib peb uas yog tuaj nram Diam Npiam Fus tuaj mus ntaus Luam Phab Npas, lawv thiaj tau mus ntaus lub nroog Luam Phab Npas. Txoj kev sib ntaus sib tua tiv thaiv cov tub rog Nyab Laj zaum no ntag, Fab Kis thiaj tau siv cov tub rog uas muaj peev xwm kawg nkaus los ntaus thiab los tiv thaiv cov tub rog Nyab Laj zaum no. Uas cov tub rog ntawd ces yog peb cov Hmoob ntag. Lub sij hawm ntawd tus thawj coj ntawm pab tub rog Hmoob no muaj lub npe hais tias Xib Tho Veej Paus, los yog nais phoo Vaj Pov rau peb Hmoob lub neej yav pem suab ntag. Txoj kev sib ntaus sib tua tiv thaiv cov tub rog Nyab Laj no ua rau Fab Kis pom tias peb cov Hmoob no yog ib co muaj peev xwm kawg nkaus li. Twb tsis yog Fab Kis xwb, Mes Kas los pom tau hais tias peb cov Hmoob no yog ib co muaj peev xwm, thiaj li ua rau Mes Kas rov qab tuaj rub peb cov Hmoob no mus ua tub rog tiv thaiv Nyab Laj dua zaum thib ob thiab. Thaum yawg nais phoo Vom Nyeem Kiav thiab Caub Xub Phas Nub Voos nkawd tau coj pawg tub rog mus koom ntxiv rau pawg tub rog Nyab Laj ntaus lub nroog Luam Phab Npas, thaum kawg nkaus kuj ua rau yawg nais phoo Vom Nyeem Kiav thiab Caub Xub Phas Nub Voos lawv tuaj txeeb tau lub nroog Luam Phab Npas ntawd. Vim yog li no cov Nplog nyob hauv Luam Phab Npas hauv thiaj li muab lub npe rau yawg Vom Nyeem Kiav thiab Caub Xub Phas Nub Voos nkawd hais tias nkawd mas thiaj yog ob tug uas tuaj tso cov Nplog hauv Luam Phab Npas hauv kom dim los ntawm txoj kev caij tsuj ntawm Fab Kis txog niaj hnub nim no. Thaum cov tub rog Fab Kis tau swb nplua tsov rog loj tshaj plaws nyob rau Diam Npiam Fus thiab ho los swb nplua tsov rog nyob hauv Luam Phab Npas ntxiv thiab, ces thiaj ua rau cov Fab Kis no tag lub hwj chim los yog swb tsov swb rog. Thaum Fab Kis swb tsov swb rog lawm, lub teb chaws Nplog ntawd tawg ua peb pab pawg Nplog. Xws li pab thib ib no yog pab uas tseem nyiam huab tais, tseem hwm huab tais, tseem xav kom lub teb chaws Nplog no coj noj coj ua muaj huab tais kav, uas yog thaum ntawd Caub Xis Xab Vaj Voos tseem yog tus huab tais. Tus coj ntawm pab Nplog sab xis no ces txawm yog Caub Npus Ub Nab Cas Pas Xas ntag. Pab thib ob ces yog pab Nplog nruab nrab, los yog lus Nplog hais tias pab Nplog pes kas, tsis mus rau sab xis tsis mus rau sab laug, tiam sis nyob nruab nrab. Pab Nplog nruab nrab no tus coj ces yog Caub Xub Vas Nab Phu Mas ntag. Caub Xub Vas Nab Phu Mas ces twb yog Caub Xub Phas Nub Voos tus tij laug xwb, uas yog niam hlob yug xwb. Pab Nplog thib peb ces yog pab Nplog nyob rau sab laug. Thaum xub ces lawv hu tias Laus Ib Xab Lab, tiam sis lub sij hawm no lawv muab tis lub npe hu tias Kuj Pab Thej Laus. Tus coj ces yog Caub Xub Phas Nub Voos ntag, uas yog tau kev txhawb nqa los ntawm tsoom fwv Nyab Laj thiab yawg nais phoo Vom Nyeem Kiav nkawd. Thaum lub teb chaws Nplog tawg ua peb pab peb pawg li no, peb pab peb pawg Nplog no tau sib txeeb los mus tswj kav lub teb chaws Nplog no. Lub sij hawm ntawd Meskas thiab Soviet no thiaj tau tuaj rau tes rau npluav tsov rog no. Vim yog Meskas ntshai hais tias tsam cov communist no los yog cov Nyab Laj qaum teb no yuav tuaj mus ntaus rau Nyab Laj qab teb, hla tuaj mus rau Nplog thiab tuaj mus rau lwm lub teb chaws. Ces Meskas thiaj li nyiag tso cov tub rog CIA no xa riam xa phom thiab xa tub rog tuaj pab peb cov Hmoob kom tiv thaiv cov tub rog Nyab Laj no. Vim li cas kuv thiaj hais tias Meskas nyiag xa riam xa phom thiab xa tub rog tuaj pab peb cov Hmoob tiv thaiv cov Nyab Laj no? Peb mam li txuas ntxiv rau daim thib ob.